Swastiastu. Inggih, Ratu Ida Dané para pangrengga sareng sinami. Jagi uningayang ring rerainan suci pamacekan sané jagi prabot. Mangda ten ngragada malih. Ring rerainan pamacekané punika mangdané tatas makasami. Boya wénten lian nyanggra ring kalaning para buta, buta kali makasami. Mangdané nénten ngrugada iriki ring jagat mercapada. Dina iku. Ring Soma Kliwon Kuningan. Ring kanjekan yén baosang indik dina wantah dina Soma Kliwon. Indik wukunyané wantah wuku Kuningan. Risampuné banyak-banyak krama umat Ida Sedharma mataki-taki ring kalaning yadnya, indik ngastawa ulam majeng ring Ida Betara Wisnu. Ring wuku Kuningan. Rahinané Buda Paing. Asapunika taler indik wukunnyané wantah wuku Buda Kliwon, wuku Kuningan. Dina penampan Kuningan. Kalanturang sané jagi uningayang. Boya wénten tios étnyané wantah ring rerainan penampakan wuku Kuningan. Saniscara Kliwon Kuningan. Ratu, sapunapi mapidabdab salanturnyané ring Saniscara Kliwon wuku Kuningan. Rainan Kuningan luwih. Ring rerainan Kuningan. Saniscara sané kabaos rerainan suci luih mangkana. Samang durung andak surya. Ngiring sané mangkin ring kalaning ngamargiang sané mawasta yadnya persembahyangan. Mangda prasida punika ring kalaning semeng pisan. Nénten-nénten Ida Baskara Dipati. Suang linggih banten katur. Samalika ring kalaning ngaturang sembah pangubakti yadnya sané katur majeng ring suang-suang palinggih sané sampun dahat kasucian. Lamak kamiang lan cening. Wénten minakadi tamak, minakadi cenida, punika taler katur ring suang-suang palinggih. Tumpeng kuning katur dina kuning. Ring kalaning wénten minakadi rerainan suci kuningan, irika wantah tumpeng kuning sané jagi katurang.